สวัสดีค่ะ Hello guys, welcome back to Thailand Expat Language School. Do you know how to describe moods and emotions in Thai? You probably think that it's easy or it might be hard, right? So don't worry about it. In this video, Krupa is here to help you learn and practice Thai language. Are you guys ready? Let's get started. Let's start with the first one, happy. In Thai we say มีความสุข มีความสุข For example, I'm happy. You can say ฉันมีความสุข ฉันมีความสุข or ผมมีความสุข ผมมีความสุข The second one is unhappy. In Thai we say ไม่มีความสุข ไม่มีความสุข For example, I'm unhappy. You can say ฉันไม่มีความสุข ฉันไม่มีความสุข or ผมไม่มีความสุข ผมไม่มีความสุข In a good mood in Thai we say อารมณ์ดี อารมณ์ดี For example, I'm in a good mood. We can say ฉันอารมณ์ดี ฉันอารมณ์ดี or ผมอารมณ์ดี ผมอารมณ์ดี The last one, in a bad mood. You can say อารมณ์ไม่ดี อารมณ์ไม่ดี For example, I'm in a bad mood. In Thai, we say ฉันอารมณ์ไม่ดี ฉันอารมณ์ไม่ดี or ผมอารมณ์ไม่ดี ผมอารมณ์ไม่ดี I hope this video is useful for you guys. If you want to join our class, please contact us. If you enroll today, you get a 15% discount. Hurry up, your special discount will end pretty soon. Thank you for watching. See you next time. Bye.